Esta bestia no ruge. Electrocuta. No viene de Alemania ni de Japón, viene de Croacia, y está reescribiendo las leyes de la velocidad. Se llama Rimac Nevera, como la tormenta brutal del Adriático. Y no, su nombre no es una metáfora. Tiene 4 motores eléctricos, más de 1900 caballos, y un arranque tan brutal que te pega al asiento. De 0 a 100 km por hora en solo 1.85 segundos. ¿Velocidad máxima? 412 km por hora. Esto no es un auto. Es una maldita tormenta digital. Suscríbete a Ruta Garaje y descubre este y el resto de las bestias del asfalto en el canal.